Buenas tardes, hoy vamos a hacer la prueba de fuego. Vamos a ver cómo funcionan los chalecos salvavidas en los aviones. Entonces, primero que nada, en el momento que saques un chaleco no vas a saber cómo ponértelo. Porque yo que no estoy en una emergencia, no sé cómo ponértelo. Entonces, aquí dice, quizás esté en chino. A ver. Top, esta vaina. Bueno, pero los dos dicen top. Bueno, pero es que vamos ese es a el probar top. así. Ok. Obviamente no sabemos cómo es que nos tenemos que enrollar la cosa. Ah, mira. Burda sexy. No sé cómo es la cosa. Ay, brother, ya sé, creo que sí. Bueno, en caso de emergencia, amárrale el nudo porque no sabemos cómo se hace. En el momento que los tengas bien amarrados, paso número 2. Ay, ¿dónde están? Tienes que jalar esto. Ah, mira, este primero de... Y ahorita luego- el momento de fuego. La prueba de fuego, perdón. Pero se jalará duro, ok. No sé. Me da miedo. Dime.